بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه الأخيار غر الميامين. أما بعد، kwezi wajamalifu wa Komor, salamu min Allahi alaikum. Wajamalifu wa Komor, hasiba bude miguguma iliyo harimwe mwanansi mkomori ewa hilo na zetenderende zilo harma zerezo ikauni lazimu hamara ya saya ni imebanu neshelezize shahwe sheleziza ngam aminukana harima mrongo jana na nzonza bebana zemegwa shenda ngizo na hindushambao mantiq, ngizo na logiki watsina dangano watsina usasanya mtu watsina upule fusheo sha hasiba buhindi reshelezani musawi wa imkomori na wayalo mkomori gena haki ya hweleza ya ujirambuliza ukomori wa hahi heze fikra za hahi na timusawi waeje shada haina mrulona fursa ya tekeleze fikra ikao ngejori faiha sonsi shake tufai wala wanzo mndu hau davu hau efami shado ujimla wa Komori iyo ngiyo njema shahar mweba voya vili ngabo ila wakati kao ngotekelezwe fikra ya haho hasibabu ya ndongo uka Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hamba kana man kana yu'min billahi wal yawmil akhir eu amini Mwenyezi Mungu ninsiku ya mwisho falyakul khairan, nambi ndongo njema za khairi au liyasmut au yadazi sha azza wa jal harambia tena kanyindo umma mwatolwa harima o wanadamu hujimla hasibabu hindi hasibabu nrongo nyangu hasibabu ngam amrisha nao zenjema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar amrisha nao zenjema ngam haraza nao zila ikao dozilio mbi abotikanza ni wadhihishe ya ukana ikaija ihondi ya Musa winge na fursa ya welewa nrongo fulani ya ushinda yeitiye harmazi akli zaho na watani ya wakweli wa Komori hazidaza hawabuli yangu endo hizani yao umsiba engo mwamisiba na yao kullukum ra'in nyonsipia ni mavamana ni walezi wa kullu ra'in mas'ul an ra'iyatihi na haina mlezi ngujouliziwa ulezi wa hai
Idhan irudija yamba ukana man raa minkum munkaran yaona harimwanyi nrongozi risao falyughayyirhu biyadihi nazizie humhono hahe fa in lam yastati' ikaka jashinda fabilisanihi dulime wahahe yaziye zila zirisao wa in lam yastati' nekaka jashinda tena fabiqalbihi yabona ziye heroho yani do tabifu ne kaisa iwaswili daraja ya heroho ngonono tabia kutsuhamba wadhalika adhafu al-iman abeka iwaswili harmwe roho baada yabo hiyo udhaifu wa imani. Idhan wa jamalifu wa Komor narinjie mbavi harmwe deba ikawo khasatan ikati ono kana zinu deba ikawo kazitsina mshinzi kado zinji miudaza sha ikaye deba itsona mshinzi ija injia ijifanya hamangiyo mshinji harima ziaqli nizi fikra nizi hanywa zaho wanadamu mrube za haraka haeleza sheka mru haeleza wa qalilun min ibadi shakur Mwenyezi mwamba washashi harimo hangu do wako ushukuria yani ka rijareleza ihilireli wawe masala ya jirio harimo dola ya hatu mdaganifu ngawajoka washashi wa amini haukano washashi duwa ko hanzo aminie kweli uwenji wotsodoka harimwazi lazitsona hata mshinzi hadalili ya aya zinji zilo harmwe Qur'ani. Idhan wajamali fokomor ngarinji yao harmwe masala nandi masala yae mwana nyasi mkomor jamadasi ikaongea mbishi hao ukana ngudhulumiwa nade mwana nyasi Ubaidillah mwana nyasi Ubaidillah ngudhulumiwa haina mkomori ngena ye fursa ya ucheza siasa heli yanzao ya ufanya izo yanzao watsina uudhi mwana nyamru sha ngabo mchezo ikawo wa Komori kwa tsuhu tajia wafanyiwa michezo na masakala yo wandu wahisi ukanga wa dhuluma abutila wana bendeni harima haina daula yonsi pia woujo ukaitsonga baya woujo ukanrongoza kipuzi rongoza kimafiti zifanyi hakimafiti ilo wandu wafanya zenrongozi la kimafiti wawaswili harima ndrongo ikawo ngizo serio fano desijirio harima dola ya hatu leo simwelezani haumakinifu kai dola ya hatu kaitina opozan hobonze mweyezi kaitina opozan hobonze mo uongozi wa rais Athumani Azadi justo wa Komori ikao kwa tsuhutajia watilo harma msajaja ili mndu ya dunge izo yanzao mndu ya jojo uzidunga watina lawama ya mkomori toka yonsi sho wa Komori wa joula mwandamu ujoka udunga nzi ya fulani baha yanza nda wala wa Komori wao wajue waweje uona yezi shaka bati raia ulona haja na opoza hau opposition wala ulona haja na yezi haukana ngwajua okaye opoza mleo uwode ya kaharmwezi jana
ya wanyanyasa, ya watesa, nane ulo harmwe yezi leo, uwode wateso leo, uwode wanyanyaso leo, isababisha kavatsi mkomori ujojitoa fidia hasibabu bavu fulani hau upande fulani, hasibabu hindri, hasibabu wowo ngwarumishi hao namna ya kidhulma. Emru joka uhima ya saidi enrongo, wongo joparisa, uomru tsohelewa, ulonda ni yahe yezi utsohelewa mangabinda yavi, ya jofanya hamabalangu defande, yezi na bala wa wanduwahe yezi wao, do waritini ya umsajaja. Na rinjie harima baadhi za mifano. Wajamalifu wako mware Mwananyasi Ubaidillah hatila shirani. Yo ujuzuru bakiri juzise. Omtilwa shivani wahe Mwananyasi woi. Unumtilwa shivani kao yo ujua humkinishi hamratilwa shivani haubenza hau yoka imkinishi. Harima tartibu za istikhbarati, za renseignement, za wandu warumishi wa kiezi hau wandu wa kontre we terorismu. Yo ujua ujuzu urumishihe unjie harima jela, yani harima mahabusi, ili wakenrongo ikaonga zijou zalihana hasibabu dezendu hosika. Yabo narilinde haukana wajamalifu harma yeze masaili izongetsan mweleze nukana amsajaja wo ujiriyo inuti yesi ikaonge dhulumuo raya bahi. Shawanu wanadamu ikawo ngwa warmwe yezi waona klaza hao haina mrungu jokupe ne mananya hedali lindaini rishi ya zuki watu umedimsaidie hatekeleza ba harima emashisho ya hanyu nematso ya hanyu mwewona ye hanyu ahebo irongo wao zuki watu mjamalifu uo ngutekelezo ukana wakati Mwananyasi Ubaidillah yamba enda shitaki hasibabu ndawe ya tsombolezwesha ya halawama wananyuho wanzishi wa habari wakabana wa unguwa yebandi kwa jati ya yala makalima mayi nenda na uyetekeleza shaza habari hindini ya joka wewende wakautowe makalima marungu funa ya toa mihumedi msaidi. Watinaudi waza uka umedi msaidi hafanya video hamba ila montage. Watinaudi waza tsena uka baina ya hao hawambi ya uka makalima marungu fu hamanda na ya toa. Mdu journalista hamanda we jehli ya ka umedi msaidi wa mdu ya vira harma yemetie hiyo. Ola journalist yani eki hae wa ye journalist hamba wananyuhoa kaba nupia kwa jati ya ibandi wende wenda waiti. Yawonga wa usiu wahe mruo ukana hajisante trahi sho wakati walio makalima ya lahumedi msaidi ya yambao hayamba watina ukana haujidiha shaharudiha mbia ola manashewahe manzanuahe Ubaidillah ukana utizime ye direkte iyo bulia wandu waishi utizime vahe Ubaidillah hajibu hamba ukantsuzime ya mzimo zabari. Na majournalisti wakabavuni hao watekeleza ukana ibanu kujazima hamba nono nsuzima bimana ngabo message yakautsa wabala ibewa ni umedi msaidi sha baada ya umedi msaidi atekeleza Ubaidillah yatekeleza uka endanshi taki ekanga bonrabo bohari watinaudi waza uka ola zuki watu umedi msaidie hatekeleza uka makalima machamfuna yatoa marungufu Mwananyasi Ubaidillah mbele shitaki shabahe umedi msaidie hajibu hamba minde na dofungua zemara pia wako ufungwa minde na dofungua yawa harima masala yongar jora ndise ya zaidi
ili bwa komori nsifanyilwa rugai harima za akili za hanyu harima wandu wajima nao nsije mrenge deba ikao kamna wihunda faida harima nsi ya diktature mriambiao waziri kaenda shitaki fanyizo joka ufanya ajib yo mahala hama Tanzania raona mru ya athiri foto la rais starimu Mtanzania arengwa tulala joli sababu foto wahime mru harmansi lona dictature harma waziri waki dictature ngumwambie ndashitake kangoja kahanza ahi waziri anda notsi ndami alamide nadufungua shema ajabu ya lobano harima emandamu ya dofungulwa harima ze video zahe hakaubeshele ya wandu marahaba wandu wakauwanembwa na yafungulwa shahunu rijarishi ya waziri wahe dictature ngwelezo kabala onfungulwa tihasiba bumbwana za wandu wakaujusa mapankarte na tijindini na babanderoli na mbwana za Facebook sha mimi nde natoe amri ufungulwa minde na ufungu wabona kawanza ekatsi ndami kujaji ufungulwa defasira ya harima zemarahabasko veshale wa wandu wa wanambwana ilie mwananyasi mtukufu mjamalifu yado fungulwa hola joli yado kaya karjaparo ishi ya msaidie ya vumbula yaode maajabu mahu imsaidie haka ubaki X harimu msaada pando wa mwana huo yaka usaidie mwana nyasi mjamalifu Ubaidillah Zabari Allahu a'lam sha madama Mwenyezi Mungu harinika aqli rifikiri hizo na macho rione hayo na mashishio rishie hayo baada yabo retsanganyao ujimla waheze ndongo hizo rizitiye harumwe hanywa ilaikao do yarini karirongowe hazilarao na raishia rafikiri yabunga wanamna ya upasa jawabu ya wajama lifakomu rika uona wakati mwinji wananyasi wanungwa haraya weyezi shangwa iluwe wababusa tanke waziri, tanke directeur, tanke rais, tanke yez shay shida tsindaba nkwezi wajamalifu eshida ola mwana udhulumiwa neyezi ya diktaturi kao mrujo wajibu heli mrianzao karja paroishi ya marahaba sha marahaba ya wala wakweli wa wafungua wakati wafungua karja paroishi shanga wasu ala tsaimi ya bidir jidingoni ukana mkomori hafanya ukana yena date d'expiration yambi aridiwaza ukana wa jamalifu imana nyasi Ubaidillahi haremambeye ni waziri wa hezi habari za usalama wa taifa yani waziri wa hezi habari za ndani baada ya mwana nyasi woi henda shitaki waziri mfikiruka Ubaidillahi hufungwa kadwa handa kadwa bili kadwa rab sajuka Ubaidillahi hareme mrumbegi nga mfikiruka na hajola laho magubani zaidi kikweli she waziri woi hareme mwana nyasi Ubaidillahi mbeye ritsahe mashtaka yayo riyaishi hata leo yabi ngasina mahamira kati waheze asis hata ijai honda leo hau mahamili na mbahindu hebanu mahkama ya nurawona mananyasi ndo mahkama tika ujanshi taki jau rone siwa upare mwinji hata lewe mahkama yao yadiwazi ezabari ebale shaka utsaho harumwembe ilahindi
yeza kautsakwazidalwa hindi hata leo wandu wadiwazishiwa ze masail za kimahkama amalizo waziri yarema mrumbeye yakaubidike wanzishi habari watsirenge ukaila problemu ya Ubaidillah waeche shawa irenge problemu hama problemu ya kihao hawonsi paske jana daye enso abili fulani kwa japaro jusa ya makaratasi ya layanzi kwao kwamba ukananga sawa mahkama ya waziri wa hizi habari za ndani na Ubaidillah wa yaremwe mbeye bila dhulma ula upulefusheo ola hatorema ye press kamili mbeye kwa jazifanya haukanga wa mchezo wajamali fwa Komoro ani sobahi ngabo za sana za saa shana rijal mweza muhimu riju hausiku wa subuhi riparisa video ya ukaye mwananyasi Ubaidillah hajiliwa harimwe nyumba haye ihomra wa maluzini ni wanazijana wa mjini hatu ikoni ikao owenji wa wanazijana wa waparo wa de owenji wa hao wa wanashe wangu wanzani wangu makuze wandu wa karibu nami owenji wa B52 ivumbulu hao ya ikoni owenji wao do wanashe wangu ikao harudi wanzani wakati zenongo izo zajiri tipara mzima ti hadisinda binaye ambaze nrongo zinu unu ubosi yani kihatusi wadimaju ya mahame ani ndrabo baada tinyamiza tifikiri timpaka kado ya saya tishi yakuze wahangu ikawa mwanza havumbulwa harmwe masala yoka hende haka usaidi yo wanru ilo wanru wati uwe tipare kuze wangu wala timambiango tilo harma mchezo trao mpira kuze wangu zenrongo ya nijibu zitsongeza tsambenga mjivuro bavuni hata wewe uone ishara yeizo mimi na kwambia baada bala rionwe video ya hemdu ya vetriko samashi ya njiarma miri na masanze na ficho na mwangalie wa Komorize mise en scène hizo aujifilme na batani zinjiti dungwa B52 wa njili ya unuhangu wala wabanunga monziani kamwendo wakomori mrambu wa ukawavumbulwa maluzini harma dakika mbili rijarishia ukaa bala ila ti maluzini ya ikoni ila maluzini ya vwaju huenda baina ya wanamba owandu wao wa mjili ya hula na wakati la uyo mwishi ya yamba maluzini wakati la uyo uyola mdu yamba halawa hawazo maluzini hajaha mbaba letri kwa hitu wa hamilu ato wana balo wakati ya bala zembiyo rimono ani nrongoza mizanse ni za kibatani na nyinyi nga mwele wao baina ya inu na inu zinu nrabu baina ya maluzini na vwaju zinu nrabu shamdaza Fritz Jindovi diktaturi na indoni na garele wao eze mizanse jamba dungo msiru wa vaju huenda hata nsujini na balaya wandu wakawenda wazie mwananyasi mjamalifu wa yupara Ubaidillah yatiro alo hito anwana zijana wa ikoni wambao B52 yenda yakauzia waya upara Didi na Darweshi Kasimu ode kuze wangu Darweshi Kasimu kuze wangu damu ya hangu ya karibu Dami Darweshi na mwananyasi Fakhardini ustadhi wadingo utwaze darasa siwa na nyaso wara daho zima manyahuli mazima sija tsikatsi uparando yani parati jiabdu mkubwa okay shaelere mwananyasi ajili wa maluzini waparwa ikoni nepesenkande wanungwanzo wende ware mwananyasi Ubaidillah hitwa ilera waparwa warudi waparwa wambaya wamkupeni tsahe wandura saidie urudu pare wandu saya abona renge ukaizo dakika 10 homjini koni mjini richa renje za dakika
kumezasa ya izo 20 za utsaho wangu ili mwengarijane bobishioni ili mwende mwasaidie mndu ulio maluzi ni wanzwara rohicho wakate telefoni wiyo isangere ngao muda wakati wambilonga wandu wendo wanze wangamize ubeidillahu masankarileni ya maluzi wala wandu wakitabiri wavumbulwa wajuha ikoni yabona rengeda kikari tohamba 15 holari ikoni hata wandu wasuli maluzi wandu warudi wanjio masankarileni hula watsaho haubei wandu wenjaiho sho wandu wala wakahanza wa ubeidi wesa wajula ukawe sawa njia harmenyu mba ngwa mwao wa mtoa hesaroha watsina nguo wakaulinda wadendera lanti jau vanunga rijori huwe vanunga rijo nyido nazira lanti zaho wahindi kamle dish zo wahindi dish alafu vanunga rijori huwe vahe ubeidi lahahimi vala gaga ngamjomni uwe baada yabo wajuswa telefoni zera lantizo zonsi pia wala walinde panzi mahar dakika 20 paya vili har dakika 20 izo mengo mine paya raru dakika 20 mengo milanda ruilera sha kutofanya pa wende wa mndu wala shindi avance hajifanyi bia avance telekomande abezajwa onga mona amsaunu lawa EP52 okay riwasulia rijarambilo asha valo wandu waparwa ikoni wamba wendo wa mumbise maluzini valatsindi ho ulavwa juu oi ibano wandu wanuchi ibano vwa juu tena izo zilera zinga abwa komori na mkerathi muhenti horendwa magumwa ha vanumwe kubaduka vanu si magumwa ha harima wandu ikawa wakanti ngwazini sawa wandu shaka rutujwa idendi ezadari bimana wandu wanu wajimana wajifunga wajirenda otsihindu na rihensi wajirende tsihindu shanyi maraya mlo harumwe Facebook na muhensi hosaidia batani na upuuzi na nrabo wakatoa wandu wanu wajwao izo wajirendao haukazi nuklazi londa ni ya heyezi wajirendo nae eri kaza yabo karja kaza yabo jarambo kaimro yazi ilo atirongowe ne mahkama weyazilwa tirongwene mahkama sha zirudi zija nziru au kemro yazilwa tirongwene mahkama hakaubulwa ye njia ho presidence hakaubulia ye babusa ma gouverneur hakaubuliwa ye babusa ye mahkama wiyo ajib imru yazilwa tirongwe muda wa mwezi hauma hamili hauma hamiraru hambilwa tirongo hakaubuliwa irongo idhan wajamalifu ija wakati ya shindana na waziri hajaha kaushindana na waziri harima ukumbi wa ikulu yani do presidence obet salam na balaye serikali wiyo walo bala ngwajoka wa imru ya zilwane mahkama waishia wao ajarema mrumbe shawazia hasibabu trouble ikaw wo ngwaziwa nao hamadao shaleo hasibabu mbandrongo itsoweleweha koza mafura haramba mafura nganisao haramba ukangetsaho mapesa ya julo eheli yarumishia wichie mndu wala tsodungwa gaga na hizo magodani na sisi wana heziwa ababa hade sinema zaliso wandu kwa ile wao inga mwile wao ndi ibanu vraiment hakika inu acharnement ya yezi na mahkama usoni mwa mndu anzu aminishi zinu tsabo za wandu walonda ni ya yezi wajitsabusao emana kwa tsutsa kusema rangi sha narelewe mna ndoko tsoi baada filmu yandisa shanini amfikirukana mlinde mwone wandu wajufungwa tsialea sha yesu ije yonabaga wajufungwa wandu tsihali
sijuanza nsinjia ba hakati sitsone ze alama sisa tsono shitsonga baya sha eshida shitsonga baya kashijafanyiwa ndo shifanyiwa namna ya ushuku alafu woja warejizi wandogoza saya ilizi kenene zishindezi unde faida wandu akadamiziwa shana radi harmwe filmu tsigatsishia mwana mshahatu hau mwana mshahao mwana mshikao simushia harmwa ya intervention ya hambe ukane ntino ngarijua ande mwana mshikao yamengo ni mwana washe wakuka ya na influence ya kifitna ando yupa mafaiza suli ikawange na wandu ikavumbulwa ujuha waduamba liboti nilidatani numbisa ujinga mwanamshe uonge na utawalifu kiasuka ngwambo nsinu ngarijua sha ngoni mwe maajabu wa komori wajawalifu mwanamshe oi wengi na shimejua he uparashemiri aboraha ulo harmwe dictature ngena ekuzi noir ya lola ni shemiri ikaonge harmwe dictature imruo kajaka ukubalazali abahangu kubalazali parce que normalement si mwelezana arma video za bira ukawaladu wandu wahansi wa wadu halalishe eshodi zenrabo haukana harima tartibu za udanganya wanadamu za akili arma ze dola zonti pia ekadozinji wanrwanga lia enrongo ikaoyo ujokandeje vosonima eraiya harma osonima eraiya khasatan wanau aburu milwana washi basi mengo ni mwandu warumilwao harima ele fitna hilo imwana mshauri para faiz iridi waza kwa komori wa jamalifu kangarendo makumwa ukana faiza ngusubutia himo mahakama au ha procureur yadamba yabonga mrumi yao force za ki daula okay wa mahakama wao warendwa makawakibu no wandu wa hezi ilikubaliana kwa mahakama ngerumilwao neyes jeli nyinyi mzambao shabada tsibiwaze ukana ketsi na maana uhumilie procureur umshangaze hauhimilie na juge walo parke hula washangaze wakatinga wenaye idol wa hao uparo amedalianir ikao wonge harima ye communication yahe raisi wahe dictature awe mndu yabidi mumreme fumu handani tsinde na juge na mwatsa hamedalianir ba uo mkanyina ye mdoto wa mzima endenga reyesi hatedali lijuzi ye mwana nyasi mhajambu ya fajuzi rahmatullahi alayhi la mengo ni mwana wakiki odoanzi shabari hamandani bimana ngarjodo juweka wafua mzima hule hiyo shanyo ntipi ya ngarjoka haina mrungene haziyahe anikiwa nezekla zilonda ni ya heyezi hafaida zaho wanruwa wabufaiza ensinunga mwijua ukweli ngoiju shangu ijombidi haukangu iju harumweye zinu owanzanu waho pia waruma wao nazali kujabidi wende wahimilie majuji ikaungu atarumulwao ni mabana msaidie wanzanu waho wakaribu halisi bufaiza ni mabana amedali amiri de mwana maho karibu hau mwanzanu waho wakaribu halisi hau nde mafana na medali ya mirika ungo harmwe yezi waodo wabigi wedewa wambi yuka vanwe ntinunga rijuao enga mfungawe mduwa hekla ya hatu na inukla fulani bwa medali ya miri bwa medali ya miri izo wewe bufaiza ya bidi uzifanyi shamiti jemdo biramwe rifanisa sinema harimwa wana Facebooku na owandu wafanyao zedatani waodo wandu wakaribuna tojoka wana ukaweti karibuna msaidie ngojoka wana ukaweti karibuna azali memwe ekuzini wahaho halolwa
ne mwana wazali de kuzini wao la kuka maduzi huria halolo ni mwana wazali yabonga mjao mjemri fanyise sinema kadonga huri ekote yoko muri kwa jaka uju ukabanuri mwana wazali halolo hanyu nitsami huri abo wakomori nga mbulia mwana mshawo ya jari trama msaja jana batani na upuzi na ntrabo zinjina komba ya ntrabo na mafits na upuzi mdo fanyisa mdu sinema abo njaka hamba hindi njaka hamba hizo ilo wakomori hau iliwa la wandu walonda wo wambe ahaube justa mumlamoni bwa komori uka nga mzinisi wao igomesha la asiri ikao wao wajuao izo njuao hao juu ajib yabo harimase masaili hizo wafaiza sule kuna uja wenda waona medali ya miri shamje mrenge wana papie mkenzi wa mahakama na mlibere ubeidi ndamwe dola ya mbala wulu wane B52 yenda ya shitaki hata leo risingo wana ndrabondufu ubeidi ya remwembe ni kiki ya diwa ze mahakama ya ahe ya hansi watingo hukumla yeye ubeidi ndo ibanu wakomori nika mleme wa mamba ndrabo na ufanyiswa sinema wandu wamba karija kubali yezi ya 2019 na odo wamba monsieur le ministre, monsieur le juge, monsieur Tidjine Ndobi, monsieur le président, monsieur le secrétaire, monsieur le Tidjine Ndobi, monsieur ay wala kamjamba kamjelewa kamja kubali yezi ibanu inu muikubalije muiharayaje riwono wasaya wabeshelo marahaba na ufelicite mamera na tijindi nangri ebanu bwa komori nyika mle wa mbandrabu harmaze Facebook gaga hama wanadamu watilwa magaya hozitwani watingo komante ndroko sandrabu ikao wazifanya ngo ajoka banu umpango wa kipuzi ufanyao bani ukiri onru watsabu heti siasa naam mtsomone sandali minzo jatsamba tsulwa nazali sijatsamba tsulwa ni fatu wazali بايشي اوتسولان بفتاحو لدينا نور الفتح سيهولاني نور الفتح وازالي سيهولاني بوليرو سيهولاني مسايديه nono msaidie kaja parovumbula au kamfikiri wode akaupuso wandu wadwamba hizo yena waziri wa heza habari za ndani wandu wardiwa jawamba ukana sihulwa ni Arabia Saudite ija yamba tena sihulwa ni Yusuf Jihadi ikao hata mwono njaparo mnikawura wandu pia wambani hula enga mida ya mweshinda wenda miulo hule wala walo karibu mwaonao wendao harimwema josho ne midezo ne mafiti ne zendrabo no presidency iho wenda udiema mawaziri ne mawaziri werudiwe wafungua ikawa fungwa wandu wao kwa jahula ajib qatala Allahu al-adu Mwenyezi Mungu angamize maadui. Mwenyezi Mungu angamize wanafiki. Aka zendrabuza shamiribanu. Ndugu atingojo fa dua. Tihitima dua. Ukana hotuka za mrabo jao. Na mruye jua ukazi ndrabo. Ala ila dua. Mwenyezi Mungu yukana usiu zaidi amando kwa madazi. Kwa mambo ndrabo la. Abo jab wala iyadhu billah lafu wa komori harmwe sinema yaho wanadamu wanu wafanye izo anzao wambe izo anzao harmansi ya diktaturi kaongodo jibu no dea no wambe izo anzao harmwe mawaziri ngarjo hufa ngarjo fanjau wanu inu mru hufa inu mru fungwa inu mru jau na jau wandu waja dufanyiswa senario na bata alafu banyu kweli mjia harmaze batani hizo ni scenario vanu langu yengola wala jao na balazi landongo wao wazipanga ilisi kaya lila ilo wakomori wadwamba le batani lilane le boti wahafidhi hena ndrabo na munafiki wandu kweli hama wandu wa baziwa imatso waremewe wajaalna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshinahum waremme wajiwa olikafu basi wanjia gaga kwa tsiba baba fitsi ala fondu konsi ha
wanu je wanu wanu wanadamu je wanu kwa na akili za ufikiria zila za hawa utso dunga udo ila waonao shawo kwa shindi wanyamiza wafikiri wataamadi warema bwe ekaze ndogoka zo ili washinda waramboka vanunu lada vanunu je vanunu tsabuho tsimambiani haina ntsabuho mjo uziona yode shatsonga yeyeziwi yo waja wapanga wandu wadwamba na mtsodwamba hulwa na vala wandu wala pia walangwa waharmaze kla awe kla ya idarusi ngawe kla ya belu ngawe kla ya msaidi ngawe kla ya kiki ngawe kla ya tijindobi wapia ngwa unaze kla buharia haina mrunge na wandu hahe walu wonze ya waru nao ya wole wekla inu kwa jojo ambe na mrenge ugaidi homu mrende na iba wekla inu kwa suja ujile nuwa olangu jua tsatsa ya mfungua haukai dekla ya oi waefaiza hambiloka ya wenda ambe jau waheola ambilo ambe jau watie msaja jaharumwa yezi wawesa wale maniyo dompira uroba unu dompira urewa wa weka wanza akili kwa jafikiri wa shashi warambua masala yayo wakomori timwambia ninga mjuka juma hamba ndabo hata ukati mwambia na ma video rahazi votize jafanyo ukana yufa mjo ndaro maze votizo wandungu atingojo kahama miswahafu ya masera wanduka na ushinda wadai wanduka na ujua bangarda yo hindini wanduka na ujua ebanu ngari tsahori wasuli ndavi okainda aukawala waandu waparisa ukamusawia jafanya kungumanyo la wenda ki adabu na mastehi ilirende rarenge kijoni waonokae bwana ola hesangu ribalonzia wanji wandu wala rakabadzima warenge wawatia harma corruption na manipulation wakaushia musawada baola hulo nazari alafu hakunele wao sida sana ngali wahafidhi hao vanu shanje oyu vanu jevana alamdiwaza izoramba jana shansi na bla ukamkomore panzo diwaza afafikira haba la risari mwese bala karja mwese bala jau dendi walio bala ngujofuabwe bala kana ufuabwe bala jau nanga fikirio kana mimi mnajomba ikawa nsina mipango yangu nifanye ikawe mipango hiyo ngam aminio kakena ukajumwe mipango ya kimafitsi hanyu achi ngejuka shandrulinda mwana hakane kado zinji musawiye kado diwaza beishe mahakume ngiyamba kusoki dhulma beishe mahajani lazima wanjua wangu wajua ukweli uhakika wanjua wajua hakika fadhalika wanazijomba wanjua uelewa shayi njema ndabonele wao zandi sana hupi kazino daudi shaba komori nganyima zaidi wakauhima wefanya posto na udeja na mafiti na fijo so das mi uja ukomea bala nanzo hanza tsilaza shaunwa tifikirwa ganye kamja ganye ngamwingize degre hata zemvuzihize la wallah wakomori ngamzinisi wao ngamvumbuli wao opposition na fijo bala sino mwana nyasi akamba bala nabaki prison maskini wandu wardiwe ndengo atake wala kwatsujoka izo dizwe wo wanzao watie wandu warmanzi ikao kazitsulunga swauka wo ila grupu nzima wa manao iyo hamana wandu walondani waloda fami wana wailingwa manao c'est comme ça sijem tido harma msajaja na batani banu mjua lange na rombi bamba jau na balawa wao do atsungu wazila hiyo no zinji zilona dhulma harmwenzi mfano dom mhabusi wa wahera isimzamani sambi so nikanifa engera ngubala sambi yafungwa hata jeonde leo wandu kwa japaro daza wandu ubedillahi ala tanga wandu kwamba sambi na kiabo ya ulo yafi na choba kiabo sha
Nyonsi pia sajokawa la ngamningo baloa na makartasi wala ino sikumenda bo mahakama manziana mhukumu sambi na mhukumu sambi aburi jona ukavanko eliwa nuwa wa mambwana ya kweli shamu mhansi haukaindi haukase klazili mlio mfanyao hazi harmwizo harmwe yezi kwa jajo sambia fungu ndijesu heli ubeidi wafanye senario ya rengwa hezo magodani hasibabu umani wakla mloho ndani ya heye za mwambio nindo ndrabo ndruvu eshefu hanywa medali ya miri wode utarumu betsalam na ngabo mitsango minji ya wandu wakase wa warmazerezo ikawe utsanga amedali ya miri wa hanyu uo wondu ya bidie kako ninga mfanyao bwana mumshambulie mumshamiri shanyina ndrabo kamna uparo shamiri ya medali ya miri haukame medali ya miri ensi huyarenga uongozi wajuha mzimar mwongozi wakihanyu wamnika dambu haukara barambata lokatsona raya ya jarumbisa ebanyika mjatira hamedali shamedali ya mtirahim usukudani mwa kompanyo watangazaji baije kwa kama mtangazaji ya mtirahim ajib yawo unafiki na uhise ekanga mtsahomu lanenyi wandu mrumilo awo neyezi na mjiwe ekanga mtsaho mjilise sumu na mjilise sumu ekanga mtsaho mjiro barini na mjiro barini ba wakati mkouni kwa zerialino mdo abe mafiti mdo fanye mafiti kamjaparo ya beha Facebook wandu waona zerializinu bo faiza suli wende mkaribu zaidi ya msaidie wende mkaribu zaidi ya medali ya miri na mafana na medali ya miri abo faiza amhensi le botsi sije mdobira mwe shambulia wandu harumwe mahakama na walawo wandu mjua okangwa tarumwe mahakama maskini heli wa waberwa haukaye tujwanza ejwanza yarumie omsomo wa lazima ya twashonga ya tolo hazini ya twaha makrizi vanyinga zinafasi mwa baharinsi ya diktature mlo mahakama ya diktature ndambe izo manzao norongwa izo manzao nojifanya ukanyiwa ndu mbana na balanyi wandu mlo harmaze kla zahe yezi mbwoze nzia mwebeho wandu hanyu ngarijuwao katsonza na mezinji abo faisa sule na mhensi le botsi bo wakomori wale mewa mtsoja mwetia wakomori harmaze debaza mafiti za hanyu zinu juzi mkaya abo njamwishiani madayuka wala wandu wala wawe ubeidi maluzini ya pariana ukabala ila tabiri ya kaanza ambusha bala ila tabiri o wandu wa ili wavumula wa ikonuka wala wasaidie ili ubeidi ya tulosha ila tabiri walo wandu wa hea baina turistik na hansambu alina mhensi karjamona ni majusa mapankart mabakankarta hondu wanwa hukumndwa hao mzifanye kama uzifanya ukanga mjoka nyiwa ndu mtsabu hao haina wakati manzao mfanye msajaja ni upanga mipango mtoa kwa mori haram matrubl aweka le wanwa banolange na rohombi bahamba na fungo ai banolange na rohombi amdo zendi za honda mwanda mwabala Mwenyezi Mungu ambaye ukao na mhensi msodota Mwenyezi Mungu amwantongoza kishetani ngamjo ufanyo nti pia banu kiasi ya wanu ni wafungwa wonsi wandu wa amini Mungu okesa joka wandu wa amini Mungu kwa jojo dofanya mafiti yayo shande ni wambamu amini Mungu mdo njia mweto wa aya mwambe ukabala haina mndu yajibiwa nabi za honda mndu mbindazi kwa kamjafanya maandamano nsi huyamba ukana halawaya ulilo amaluzi na lafapari hana hansambu eva nyitso do kubali ndrabo alafu mndu yendo anzambe zinu no lange dictateur na balawa o do rumilo ne dictature abona mhensi le botsi bo faiza baba nukamjashinda ekomba yahanya ukamdoru mo wandu wedea ili mdovira mambi wandu zendrabo kamjashinda raha ala wakati mtu mwenza akli ya ukansi hangalie majera andaka mjashinda ya bobo faiza sule na matsa ya medali ya miri ba waodo atarumo emafitsi yayo waodo wakaharumwa mshakiki uona ubeidi juzi waodo wajula nao ranyi rao nyinde mwabe hao harmaze kila uka wewe ndarma kila fulani kamtuja mrihadayi mjusa trublu harmaensi mtia msajaja harmaensi sha heli wabanga mju wao cha utifikiru kabanu bufaiza ndawene grupu hao
mlodi ngoni mwema fitiano msifikiru kabano bankabatiwa wandu wa msoma wani ona mziele botsi na mziele pabalandrabo nizikomba za mafiti mlo harmandrabo na upuzi so jamhada wa Komori na bonga nyarma ze klanza hizo kutojoko tende hutawamsaidie kutojoko tende hudamba ukame daliamiri we mrurengo mali ya haram harmaezi ya haram konsaye wa presida ya hida voti 2019 mtojo tende mdo abeli kamjajo jamdohi mumaka mamaba banenti nungari jiwao banu jao kaubidi afungano jao kaubidi bala mkamba ndo maka banu kaubidi banu ngam yezi nese kanga fanya hizo sawa ndrabo ndruvu ngari mjwaoni Hawa Komori ni makubali mwatilo harmo ompango numsaravasho nezendrabo mratsore ngwa bure afungwa barambe ukema furanga joka utrawa ezo so hambani wanruanga shabala haina ndongo utawashetsonga daya bala tenkodo ya siri olamna mwana mtiti twandi sehedi lamna mwana mtiti haina problemu yotoka na itonga bana sheitonga daya shoka shikaiku shotoka ititi ana mziele botsi basi ndazila za mwana mshewoi yaja ya tandrongo za kimafiti wajuha Sheikh Tuo para Sheikh Bilal ya onesa ze fikra zae wajuha msheshele na ndrabo na batani watungenda ndrabo bada harima na mshesili kwa vumbu tuko indi asuka mwanamshi ikao ngujiste ya mwanamshi ikao ngena maste ya mwanamshi ikao ngufanyo ndrongo za usaidia Komori sha mwanamshi atingwa urumwa ni mama fia walonda ni hayezi ya dueta msajaja alafanyi wa Komori kweli mdodu ngazi ndrabo zae mruo ne mruo yode bradrua wa msaidi wode bradrua wa medaliamir ikao ngwa ndani ya hayezi shahina wakatoa ndikao ngwa wanzao ngwa njiao wabulao zinzia wanru na ziwazi hanywa shawa ni warumilo hao mabana ubeyi dino wasaya wawo ufanyiwa tartibu wafanyilo msajaja wanruwa bewa harima nzia wende mroni wabuwa ila nzia wanza wabire eza nziwa wabanuindi wakomori eza nziwa wabanuindi wabu wanadamu amkera dhinzie leporojo baba nsukaza enraboza hanyu wanziwa saka rjesa raunjilia ranzori mteni zo harmaze ngozani wana washikao ngo harma bwana wajiste hiyo wana adabu wana washikao ngo juao heshima ishwendini wana washikao kwa na so kubali warendwa maguru weti wadorumilwa wetawandu mabavuni wako mori wabuhe ezitwa ikebala kwelingwa harima msaravasho na bala wala watopanga ikemsaravasho endrongoda yino ema na mtouta hamedali yamiri idoli wako hindi mana utota msaidi endi ema jujiwala wala wandu wa hundwa ni daya ukanga mjuwao kana haina utudofanya yesalbulo ngujotolo hazi nuwa wafanyi hawa hizo na wao kwa tina mahala horudia ukanyi mhansi wa yabonga niju ya hema juji ya udota le fitna hunu na hula na bale o karibu nanyi no wandoa hanyu waodo wa ruma wada fai karadhi uhensile boti ritijo enda usoni ramba zinji tifanya mabankartu jua emipango wapangi wapia utunde hula ufanye espionage hula ujirende journalisti hunu mwendo ha kampanyari hula na balazi la pia ila mipango ya yezi nje mfanye tiji societe civili hunu msise wandu mwanziani entiru ya kudeta faiswali ya kahulawa mwanamma ho yende hula ya renge ambasadi otaji baada yabo harmansi ya diktature mwanamma ho wa hasi Komora jafanye ada amani na usalama wanunga mhada yaonda o malaba juu yahe malaba do wakubali yomu hadaya shikamrendo akansi yafanye ye historiki ya mpira wa hanyu na mafiti ya hanyu nizomriele wa harumani wanadamu wa jumlani ni khasatan de famia hanyu ikawe manawaza alia jalo lo hanyu ikawe shemiri shimejiwa ho uwede damu ekati nzato joroha ijoranzi hazali wana mhensile boti haina mruanzo ya fanye dawa ya siasa ya urema na diseo mlango juha
au faizari ke hambali wende waandise kuzini wao ya lolo ni mwana wazali wende waandise shemiri wende waandise mwana mshwao ya lolo ni shemiri wende waandise msaidie waandise na madali ya miri uje udobira we rongoza ndukutsufa dabu maka kansi weju ensi hatunge jilonda na demu wanu watujare nge wandu wawabere wawafanya maana zijomba kama hansi mafiti nana nyi wakomori manjarmwe pia jahula daunu nezendra wazinu wandurika we mndurika wa haina wakati yafungwa umfungua msaidie kama mjaparo ishazi hambwa ya beshelo marahaba ukangaribeshao ye serikali ya diktaturi no marahaba ukangabo waziriele wa ukaba nwe dhulma inunziro na msaidie bo yatingo ufungue mananyasi we kila fulani yamfunga yemparo zishia yuishi wandu wajiwa shukuriwa wandurika wa hata serikali kwa tina haja nao ya kwa komori nga msikocho bya kimdo bwa ntrabu na mafiti na wanazidzaze na wanazijomba na wandurika wa hata kwa twelewe iswanzo ihwanzo wendi ukana banungwa jito harma hasara ngwafikiriyo ka wandu wa wahansi wadode ya notwezi bwi balaike balawe sawa bloke wandu kama hansi baka mtsujuezi mlindawani kamtsujuezi mlindawani khasatan wandu wanjua ababenge mtsibiyaze milenje mndwabira amwabia wandu ndrabo bahari mchamhansi wandu wadobe wandu orji kama hansi ukana baraka damishie masala yamba yapo kama hansi bawa komori wangu atsuhuta jachulu harma msaja jaimbireze nzi manza bawa katima kameda mafanyeze klaza sirikali yenusuambe ukawa nyinyi mjifanyo maopoza nyinyi kama journalisti haina nsotsa ngarjuru ngawairi mfungea izo wakomori kwa jaja wishiliana wananyi wakomori walemewa so jam tsorengo wakomori mwe warenda makawaki buhata baka batsisha jmeju fanya haba nubahari njam fanyaze klaizo changement que ça système où il badili watike sabi watike azali watike fulani nina ndabo ikanga mda hiyo hakika mjoanza za ubeidi wa mwende mwangale mbaba wala dhulumiwa chanina ndabo ngani harmaze klan hizo ngamgwaze nzia ulangu no mewa ulangu vewa ula jao esensi ya bangwe jamani kwa wanaziwi kumeno wanaziwi sana murdimwe kawo hamwe kaza wandu ndabo kawa hu abangari njua ngarjua ngasina za stishada wakomori walemewa kanga mtsaho mangami mjangamize na mjangamize shamna mtoa komori armaze de bazanyuzi mwende maji jere hiyo wakomori bao kwa tsule mawanda ndrabo be hata juzi mruwa ibo ya juha ya twambio wakomori ndrabo ka ngebaluzini ngudo awana unumva ju na ununko msiruni nguo mchujini na unu hedashi taki ngebesenkando wa juha mano no sikartu juwa hula mdanganyo mwinji na mafiti wakomori kweli mdaza wanazidzaze na wanazijomba wanu wa mjendeni makaseti hajib basi wanadamit kweli ngasina ila yamba wa majinul qamari wa njia mwezi ngozatu ani msajaja mrufu na nrabo nrufu alafu nrudoka mafieri nezendrabo yenyi wanadamit si wanadamit si wanduhindi afu mkubali kweli mtilo harumwa mzinga manyo hiyo ndombo ndrabo haina nswararu watu hao lare ngwafungwa hao la sisiwa ola heziwa olango magobani ola tilo armatoli riziki hai yaboje hao la tilo armamsimanye kiki ai hao kama sida tanizi kanga nyine ze mafitsi ya hanyu nezendrabo za hanyu maji de merde yobo emaranya wakomori wao kabati ujoshinda fanya ndongo ukawale mwananyi wale mwana wanu wale mwana wala wale mwana walo ne yezi wale mwana watu harmo yezi haukahindi haina mndungu tsendaye faida nafsi ya zahahi abona hensi wamana mshwa hao faiza muhensi wakomori wale meo vanunga bwanada muhamandasi ikawujo kangwa mondrabo urambu ukaba nufaiza hesa njia ngupatizo motor kawensi wila wamba ukana hudeziwa ni waziri na hindi pia mipango wakomori raha kwa tushinda wa mwelewani sha wajumwelewani siadea wajumwelewani awa venge wakomori imkubaldio wana senario wanu mfikirio wanu wandu wa kweli kama mlaviyo wanu haamini ya jizo nengo mirara ka wallahi billahi tallahi ema bana faiza wanu no wandu wafanyoze senario zinu wanu ngo harma klan
zilonda ni hejezi waitao msajaja wallahi billahi tallahi abengejo kaukubala rendo daba rendo mchufumo ya rendo mndu kawakibu bahari watilwa wandu wadodea wandu ramazerezo ili mratambe na mtojilinda basi mwambia nukana alabona tartibu kamburumia maizo tsindani na mruko jua shoko mori wa kubali warendo makawakibu mumlavioni ukazi nuklazi londani ya heyezi ma opposant wa opposeana ondani ya heyezi awe kla ya kiki awe ya belu ngawe ya shaihani ngawe ya maulana ngawe ya msaidie izo kla alafuza kla hizo wandu mwaishi ya wado harumazemba nazini haina mdungeni wandu wa hea awe kaka mjelewa kamna uparoelewa ikaka mtushinda marambu wa zendrabo mdingo kana date d'expiration yandi na ndrabo alafu wejaza nyumeni mzere nuvelewa yoni haukainde kweli baada ya bobe zijezi expire wajiza saya kaka mjelewa na mketa yari mreseve ndrabo hata mketa yari sha majitso kaja parola usoni ya ula hodingoni haina mdujoka mkweli utsujoka zondrabo yaho wajamalifu amfikirukana uda mwinjiba ndu warendwa makaseti haukana ukweli wamiziwa goli na yondo winji yakado zinji haruma haina haki au haruma haina wambwe haki etsola mizwa goli alafu wala walo haruma zendrabo wadaki wadwanda zendrabo au sila wana bilindi sila wana biukana na mkera dhimla mwelewe mrambuwe zendrabo zambao mfikiri hau makinifu na mjura mbo kanganisa usiwa na mwelezoni kabo sujia didini njia nsuinjia na duka huenda wafungwa mdhamana wa hensi ya Komor wa opposition hauwa ndani ya heyezi suje yonsi na ujwa njia baha haukangio flu amlindo wende warengeze le kosa wowe sawajua ka walifanya baada ya warengeza le kosa amjonjia na hiyo hasatan de atongeza wajuha gaba harumema bavupia ondo atujua banwandu kwa behonda hubi haukananga bataho warendwa mafiti hawana damu wanzo wadhulumiwa au hata mpakanda yabo wajamalifu wa Komor kamjokaza yabo kumbushiria ni kheri na unono biidhnillahi ta'ala wa bihaqqi Muhammad wa alihi al-athhar na ulindiaze sinema za saya ze scenario za saa zijoka udunga bana shanga mwandioni ngamzini siwao ngarizini siwao maraya wa Komori tijohanza mlawe bavuni nsidonika wandu wanumvu hari mwazendrabo wamfanyili yaoni banga mambioni esibuzi na ekazi jaka mchele wakainde esibuzi shanga muaminukaye hakio na mwiso wile wanga mjo ushinda mrambuwe na gamjo unyamiza ezi nji zinzivira oleo nsimwambiani shahata mpaka leo wandu wafanya osambla watselewe ukazi latiparo zamba au zila tiparo ziona kinyumea baha wohenda wadoichili ambabi norenga ambabi wefanya posto za kihao weonesa ukazi la ondo wa zambao wakati zila ndongo ikawati sati zamba ngasina mahamiraru sha maskini ngwa wanaretari ya mahamiraru au mahamine itan ya wamtsa numeleze nukana ondo atifanye sambla nizo na hamba nembwana naifanya no ukweli navenuliwa wandu atifanye sambla ukakwatsoshelewa bana kulli hali hata wana mweshelezani lazima ikenga mweshelea hata wana mweshelezani lazima mweshele abo mimi njaparo jabana janambiandu mnyanya haundrabu haupuzi haupotefu
shami usana tambia wandu zila ikao ngamina uhakika wa hazo ngamina za ithibati za hazo ngamjokana ntsina hanzishwa madhambi hosoni mwa Mungu hasibabu ndizo kwa usana tsamba kangabo madhambi mandoaji haondogoze ndoaji hizo baini wa baina Allah shazila ikawa mtahomzishi liyenywa jamalifu wa komori hanyo onsi ntsuhanza harma wandu jana wandu majana maili wandu shiri wajoka unishilia haina mndu yanike dhambi bala bahti mambandrabo yode farqa baini wa baina al-akharin yode farqa ya hangu ya baina ya hangu no wasaya ngamjoka mwangalifu ndo hizo namba banu ili haina ujoka unishilia ntitsangie dhambi hajo nitsangia dhambi aungetsaonike dhamana ukana haina namba banu suwa ngazendoza yekeze au ngazendoza poteze yaweka tsanya ukanga mjona mbendrabo ni poteze yabo mabora tia haho mabora ya hangu ekati jokabanu zinundrabo indizo ikao ngamtsopanga nambe wambie wandu zinu ilini danganye wangu watsina hata ya ukanga mwesheleo kabanu ngabo kufa hapo minde ule hasara bimaana yao ngambimiso hizo nambao na hizo nambao ntsuma mbiani haniambi au hashiongo sha fulani sha madama ni mkomore kati ono mndu utie msajaja harmazi akili za hatu hema sulaha ya hatu si ujimla au lazima na litija amadezi hadithi nazitoma ndoni amadezi aya nazitoma ndoni ukani mkomore na haki nitekeleze makalima hangu ne fikra hangu shama kalima ikao ngayona haki ngayona uwekeza jihadi yakawe mkomore ngayona haki utoe fikra ngayona haki uwekeze kabusi wa komori kabati ya tunguloka wende wabidi wambe haki weikajabidi ya yambe changetsa hawe kango yambo uje ukana kutsina mndu wajana mauli ndao hasibabu de makalima kutujita mndoni hanywa kutujita mndoni homono sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar ghurri al-mayamin wa billahi at-tawfiq.